علينا فتوح العارفين وأن الله ينور قلوبنا مع الهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيد ولد عدنان جامعة لكل نية صالحة حسن الخاتمة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد فقد قال المصنف رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا أحمده لجميع الأيادي والآلاء وأشكره شكر من عوفي من البلاء وأستغفره لي ولوالدي ولمن له حق علي وللمسلمين من كل ذنب قولا وفعلا وأتوب إليه من كل معصية توبة عبد لا يملك لنفسه هدى ولا يستطيع أن يدفع عنها ضلالا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مماثل وأشهد أن سيدنا محمدا نبيه ورسوله ذو المقام الأعلى وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الذي اختص الله به فضائلا وعلى آله الذين آمنوا بالله ورسوله وصدقوا بما قال وأصحابه الذين فازوا بالاقتداء بالجهاد وغيره فنالوا الدرجات العلا. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Ya, pada malam hari ini dengan nikmat dan karunia-Nya Allah jualah kita dapat berkumpul di masjid yang kita cintai ini. Ya. Alhamdulillah ya. Allah berikan kepada kita waktu dan kesempatan sehingga kita dapat berhadir pada malam hari ini yang insyaallah pada malam hari ini kita memulai kajian kita yang mana kajian ini juga kajian umum, bukan berarti kajian yang khusus banget, tidak, umum aja. Ya sama-sama kita bermutolaah, sama-sama kita saling mengingatkan. Nah, mudah-mudahan ya ada manfaatnya bagi kita semua. Amin, Allahumma amin. Adapun mungkin sedikit ya informasi dari ulun bahwa kitab yang kita baca ini adalah kitab yang disusun dikarang oleh Al-Imam Ghazali. Kemudian disyarahkan oleh salah seorang daripada ulama Nusantara kita, yaitu Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani, yang mana Imam Nawawi ini salah seorang ulama kebanggaan Nusantara kita yang banyak, sangat banyak mempunyai karya tulis manuskrip yang mungkin judul kitabnya hampir 100 lebih ya, dan ini matbu' kesemuanya. Alhamdulillah di antaranya ini syarah yang kita baca, yaitu syarah Bidayatul Hidayah, yang mana insyaallah ya mudah-mudahan Allah mudahkan kepada kita, dan mudah-mudahan Allah selalu memberikan kepada kita
niat yang baik, sehingga dalam mengaji, memperdapat ilmu, kita dapat mengamalkannya, dan itulah sebab keselamatan kita di dunia dan di akhirat. Nah, marilah kita sama-sama memulai ini, ya, sama-sama kita bermutolaah aja, ya kah? Insyaallah tidak ada merasa menggurui ataupun digurui. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Muqaddimatus syarih. Nah, ini takdim, ya, awalan, ya, daripada musannif. Alhamdulillahi jalla wa ala. Segala puji yang paling dalam lillahi jalla wa ala, ini tentu milik Allah yang maha mulia dan maha tinggi. Alhamdu, sebagaimana kita ketahui, alif lam di dalam alhamdu ini banyak ulama memaknai dengan alif lamnya ada yang istighraq, yang berarti bahwa pujian yang paling dalam itu milik Allah jalla wa ala. Ahmaduhu li jami'il ayadi wal ala. Aku senantiasa memuji akan Allah subhanahu wa ta'ala li jami'il ayadi, karena semua nikmat-nikmat yang ia berikan kepada kita. Nah, ayadi wal ala ini juga nikmat, ini tafannun lil ibarah, memperagam bahasa, namun secara makna ayadi ini adalah nikmat yang seperti berupa makan, kendaraan, dan seterusnya. Nah, adapun ala ini nikmat yang bentuknya seperti kekuatan, ya, kemudian jabatan, dan seterusnya. Walaupun ini maknanya mungkin sama nikmat, namun penggunaannya ada sedikit berbeda, ya. Dua-dua maknanya adalah nikmat ataupun karunia, ya. Wa ashkuruhu syukra man ufiya minal bala. Dan aku senantiasa bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala syukra man ufiya minal bala, sebagaimana syukurnya orang yang telah diselamatkan daripada bala. Nah, bisa membayangkan kita, ya, kalau seorang ada mendapatkan ujian dari Allah subhanahu wa ta'ala, kemudian orang tersebut setelah mengalami ujian tersebut dilepaskan, dibaikakan, diselamatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, kira-kira kayak apa perasaannya? Nah, begitulah Jersidin, perasaan aku bersyukur kepada Allah sebagaimana syukurnya orang yang telah diselamatkan daripada bala. Model kita jual lah, namunnya kita nih perennya dapat ujian apakah, lalu kalau kita menjalani ujian tadi dilepaskan Tuhan, jar bahasa kampungnya tercabut kesesuban, ya kalau, nah, tercabut kesesuban sudah jar, banyak benar perennya bisi utang, ya kalau, tang ada jajalannya apakah terbayari, padahal bermalaman hari siang malam memikirkan aja, pas dapat nikmat, nah, tercabut kesusuban, jar, masya Allah. Nah, ini kayak apa syukurnya orang tersebut. Begitulah bentuk syukur sidin kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa astaghfiruhu li wa liwalidayya. Dan juga aku meminta ampun kepada Allah, li khusus bagiku, wa liwalidayya, dan juga terhadap kedua orang tuaku, waliman lahu haqqun alayya, dan juga terhadap orang yang bagi orang tersebut aku ada mempunyai hak kepadanya. Jadi misalnya siapa yang kita ada berhak kepada orang tersebut, ya, merina kah, pekaian kah, keluarga kah. Nah, ini selalu Jersidin aku memintakan ampun kepada mereka. Nah, walil muslimin, dan juga kesegenap orang muslim. Nah, apabila orang sudah punya sifat secara universal merasakan ataupun memintakan
keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala tidak hanya sekedar kepada dirinya ataupun kerabatnya, juga terhadap semua makhluk, semua orang muslim. Nah, berarti orang tersebut sudah mempunyai hati kasih sayang kepada segala orang muslim. Nah, ini sangat luar biasa. Nah, orang mempunyai sifat demikian, ini orang yang mukhtar, orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Min kulli dzambin qaulan wa fi'la, dari segala bentuk dosa, sama ada dosa itu yang disebabkan oleh perkataan dan juga mungkin perbuatan. Nah, jadi secara menyeluruh, secara universal, Sidin ini meminta ampunnya kada hanya sekedar sebab dosa perkataan aja. Nah, dosa perbuatan pun sama ada yang disinghaja, kada disinghaja, ya kah? Nah, Sidin selalu memintakan ampun. Nah, alhamdulillah, ya kah? Termasuk aja kita walil muslimin. Nah, mudah-mudahan doa Sidin dikabulkan, amin. Wa atubu ilaih, dan juga aku bertaubat. Kalau bahasa kita bertaubat inilah jara Sidin, jara bujur aku kada hakun mengulangi lagi. Nah, orang bertaubat pun demikian, ya. Artinya orang misalnya pernah berbuat salah, lalu orang itu kada hendak lagi mengulangi, taubat nda 7 turunan jar kada hakun lagi, ya kah? Nah, ini ngarannya kalimat taubat itu demikian. Orang yang menyesal dan tidak mungkin akan melaksanakan lagi, itulah yang namanya taubat. Nah, bertaubat ilaihi kepada Allah min kulli ma'siyatin, dari segala bentuk kemaksiatan. Apa aja maksiat, apa aja, ya kah? Nah, kada hokon lagi Sidin aku taubat, kada hokon lagi menggawi maksiat. Nah, bertaubat Sidin ini bagaimana bentuk taubatnya? Taubata abdin la yamliku li nafsihi huda. Taubatnya seorang hamba yang tidak merasa memiliki di dirinya itu ada punya kelebihan ataupun ada punya petunjuk. Artinya diri orang nang dasar rasa kada bisi napa-napa. Orang nih kada ada bisi napa-napa. Duit kada ada bisi, jabatan kada ada bisi, kehormatan kada ada bisi apa. Ya kalau rasa napa, rasa longlai, kada ada napa-napanya. Nah, itulah Sidin bentuk taubat aku Sidin kepada Allah, ya. Taubatnya seorang hamba yang tidak memiliki di dirinya rasa punya kelebihan, rasa punya petunjuk dan sebagainya. Wala yastati'u ayyadfa'a anha dhalala, juga ya taubatnya seorang hamba yang tidak mampu ia menolak daripada dirinya tadi akan sesuatu yang mungkin tidak nyaman di dirinya. Dhalala artinya sesuatu yang mungkin membuatnya sesat, ya, sesuatu yang kada nyaman, ya kah? Nah, nang kayak apa perennya? Lamun nang sudah ngarannya tulisannya kada kawa, ya kah? Nah, kada kawa kita hendak merasa bisi napa. Nah, seberataan ini pi Allah. Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai kudrat dan iradat. Sebagaimana kata para ulama, qudratuhu likulli maqdurin ju'il wa ilmuhu likulli ma'lumin syamil. Munfaridun bil khalqi wat tadbir, jalla 'anil syabihi wan nazir. Hayyun muridun qadirun 'allamu, lahul baqa was sam'u wal kalamu. Kalamuhu kawasfihil qadimi, lam yuhdithil masmu'a lil karim. Nah, inilah sifat Allah Subhanahu wa taala. Apabila Sidin berkehendak, itu seberataan kadang ada kawa menolaknya, ya kah? Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nah, ini setiap hari kita baca, ya, wirid-wirid ini adalah satu pengakuan kita bahwa apapun yang Allah kehendaki itu seberataan kita selaku makhluknya itu sudah pasrah aja, ya kah? Kada kawa kita menolak apapun, ya. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, dan aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, wahdah yang maha esa, ya, la syarikalah yang mana ya Allah Subhanahu wa taala tidak ada syarikat baginya,
wala mumathila, dan juga tidak ada bandingnya, tidak ada yang semisal Allah Subhanahu wa taala. Ya, mumparidun bil khalqi wat tadbir, jalla 'anil syabihi wan nazir. Allah Subhanahu wa taala ya mempunyai sifat yang tidak ada sedikit pun mumathilahnya, persamaannya. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan nabiyuhu wa rasuluh dzul maqamil a'la, dan juga aku bersaksi sesungguhnya penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nabiyuhu wa rasuluh, hanyalah sekedar nabi dan rasulnya. Nah ini ya kah penegasan bahwa apa yang diklaim oleh orang-orang Yahudi, orang-orang Nasara, ya, nah ini sudah diklaim bahwa nabi kita ini ya adalah rasul, ya, bukan istilah kata orang Nasara Isa ibnullah, jar orang-orang apa ngarannya, jar orang-orang Yahudi Uzair ibnullah, ya. Nah ini kada Allah Subhanahu wa taala sudah mempertegas di dalam Al-Qur'an, ya kan? Sebagaimana yang telah kita ketahui di dalam suratul Isra. Dzul maqamil a'la, yang mempunyai maqam, kedudukan al-'ala al-mahmud. Ya, al-'ala al-mahmud. Kama qala Bakri Syata, ya, dari Imam Bakri Syata, al-'ala al-mahmud. Kedudukan yang maha tinggi, kedudukan yang terpuji. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad. Salawat dan salam semoga tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladzi ikhtassallahu bihi fadaila, yang mana Nabi kita Muhammad seorang nabi yang Allah berikan kekhususiatan dengan nabi kita dengan beberapa fadail, dengan beberapa kelebihan. Kata para ulama, ya, wa khussa min bainihim Muhammada falaysa ba'dahu nabiyyun abada faddalahu ala jami'i man siwah fahuwa syafi'u wal habibu lil ilah. Ya, nabi kita Allah berikan kekhususian yang sangat luar biasa. Falaysa ba'dahu nabiyyun abada, tidak ada setelah nabi kita itu nabi kededa. Kalau ada yang mengaku nabi siapakah lah, nah ini jangan dipercaya, ya Allah. Faddalahu ala jami'i man siwah, Allah semua ya berikan kelebihan kepada nabi kita, yang mana kelebihan ini yang sangat luar biasa. Fahuwa syafi' wal habibu lil ilah. Allah berikan kelebihan, nabi kita mempunyai hak untuk memberikan syafaat kepada umatnya, yaitu kepada kita. Mudah-mudahan kita kelak mendapatkan syafaat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ala alihi alladhina amanu billahi wa rasulih, juga salawat dan salam ya tercurahkan kepada keluarga nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alladzina amanu billahi wa rasulih, yaitu keluarga yang beriman kepada Allah dan kepada Rasulnya, wasaddaqu bima qala, dan mereka mempercayai dengan apa yang telah difirmankan oleh Allah, juga disabdakan oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ashabihi alladzina fazu bil iqtida, begitu juga salawat dan salam ya tercurahkan kepada para sahabat nabi kita, yang mana mereka ini sudah berjaya, mereka ini sudah beruntung. Beruntungnya dengan apa? Bil iqtida bil jihadi wa ghairi, dengan ikut serta berjihad bersama nabi kita, juga ya juga iqtida dengan hal-hal yang lain. Nah, jadi sangat luar biasa lah para sahabat ini langsung berguru kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena itulah para ulama ini ya membicarakan tentang sahabat, mengkategorikan sahabat itu siapa. Sahabat orang yang hidup di zaman nabi kita Muhammad dan bertemu dengan nabi kita Muhammad
walaupun orang itu masih sobi, masih lagi bayi, ya, ataupun orang tersebut belum mumayyiz, ataupun orang tersebut tidak pernah, ya, melihat Nabi kita, seperti Abdullah bin Maktum, ya, ini salah seorang sahabat yang buta, yang tidak pernah melihat Nabi kita. Nah, Sidin dikategorikan sahabat. Nah, itulah kategori sahabat. Yang mana sahabat ini, kata Nabi kita, ashabi kan nujum bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Ini ashabi, sahabat-sahabat itu bagaikan bintang-bintang yang berterbangan, bintang-bintang yang bertebaran di angkasa ini, ya. Bi ayyihi muqtadaitum, dengan salah satu daripada mereka kita berpegang, pasti kita akan mendapatkan hidayah. Nah, karena itulah kedudukan sahabat ini sangat luar biasa. Nah, fanalud darajatil ula, karena itulah para sahabat mendapatkan kedudukan yang maha tinggi. Nah, ini luar biasa, ya kan? Sahabat Nabi kita ini nang paling aja perennya telah sahabat Nabi yang paling berkumpul orang-orang nang di zaman misalnya setelah sahabat nih, berkumpul para ulama, para apa, ya, telah menjadi timbang imannya, apanya aja. Nah, kada kawa melebihi sahabat, karena sahabat ini berguru langsung kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kata para ulama, deretan-deretan orang yang mempunyai fadail, ya, wa ba'da nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah Nabi kita, siapa mereka yang lebih afdal di antara manusia ini? Wa ba'dahu fal afdalus siddiq, maka yang terabdal setelah Nabi kita yaitu Abu Bakar Siddiq, ya. Wa ba'dahu fal afdalus siddiq wal afdalus tsani lahul Faruq, juga yang kedua setelah itu baru Umar al-Faruq. Utsmanu ba'dahu kadza Ali, begitu juga Sayyidina Utsman, setelah itu Ali. Pasittatul baquna fal badri, baru setelah itu, ya, para sahabat-sahabat yang gugur di perang Badar, ya. Setelah itu wasyafi'i wa malikun wa nu'man wa ahmad bin hanbalin wa sufyan wa ghairuhum min sairil a'immah ala hudan wal ikhtilafu rahmah. Nah, ini sahabat Nabi kita sangat luar biasa, ya. Inilah urutan-urutan orang yang terabdal di dunia ini, ya, kada gampangan, seperti Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu, ya, imam kita, masya Allah, ya. Nah, mudah-mudahan, ya kan, nah, kita dapat sedikit barang menirunya, ya. Kalau berapa persennya barang, ya kan, mengambil ilmunya. Nah, ini mereka orang yang sangat hebat, luar biasa. Amma ba'du, nah, adapun Yersidin, setelah ba'dama taqaddama minal basmalah walhamdalah wassalah wassalam ala man dzukir. Nah, ini amma ba'du, amma ini harfus isti'nafin, ini merupakan huruf isti'naf yang mana ada memberi faedah syarat tapi kada ba'amal, maka jawabnya mesti harus iqtiran bil fa, kadang-kadangnya kada ba'amal. Nah, amma ba'du, nah ini jawabnya fahadha. Nah, ini fa-nya ini wajib lah di dalam uslub, itu mesti harus ada fa-nya. Kenapa ada fa? Ini jawab daripada amma yang ada mempunyai faidatus syarat lah, seperti wa ammal wawu fatakunu wa ammal ya'u fatakunu wa hakala, ya. Nah, ini isyarat kepada apa? Berpindahnya satu uslub ke uslub yang lain, ya. Nah, dari satu pembicaraan yang lain. Maka Yazidin pahadha, ada musyar ilaihnya, ya kan, kepada ini kitab syarhun ala bidayatil hidayah. Maka bermula ini satu syarahan, satu, ya, penjelasan terhadap kitab Bidayatul Hidayah. Samaituhu maraqiyal ubudiyah, yang mana kata Imam Nawawi, aku namai kitab ini dengan nama maraqiyal ubudiyah. Ya, kalau kita lihat secara
etimologi bahasa Maroki ini jamak daripada marqon. Nah, ini tangga, anak tangga lah. Nah, Maroki, beberapa anak tangga. Ya jerurang lah kalau disimpulkan bahasa Banjar lah, Marokil Ubudiyah nih tangga ibadah. Ya kan? Artinya memberikan isyarat, memberikan indikasi bahwa ibadah itu mesti harus ada melalui fase. Ada kawapang orang hendak naik kada melewati tangganya, iyalah. Nah, hendak beluncat benar aja kau pindah tejurungkup kena. Nah, kah permulaan benar aja uyuh ya kah? Nah, mesti melewati tangga. Marokil Ubudiyah. Nah, aku mensyarahkan kitab Bidayatul Hidayah ini, Jersidin, aku namai dengan Marokil Ubudiyah tadi, arju bihi husulal barakati syekhil musannif. Aku mengharap, Jersidin, ya, mengharap bihi, ya, dengan syarah yang aku namai dengan Marokil Ubudiyah ini, husula barakati syekh al musannif, mendapatkan Yazidin berkah daripada Syekhil Musannif. Berkah daripada siapa? Imam Ghazali rahimahullahu taala. Kada gampangan ya kah, Imam Ghazali seorang imam azim, fuqaha, faqih, ya, orang yang sangat sufi, yang mana kitab-kitab beliau, kitab-kitab Imam Ghazali ini dipakai orang seluruh dunia, khususnya di kalangan ahlus sunnah wal jamaah, yang mana karya-karya Imam Ghazali ini begitu banyak, semua fan sidin menguasai, ya. Di antaranya yang paling masyhur dengan kita ini dibaca orang, nah itu adalah Ihya Ulumuddin. Adapun di dalam fan fiqh itu ada ngarannya Wasit, Wajiz, ya, Basit. Nah, ini kitab-kitab Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Masya Allah nih Imam siapa? Imam Ghazali. Nah, ini Imam Nawawi sidin kada melupakan, ya, thalabul ilm. Nah, begitu juga Sidin arju bihi husula du'ai talabatil ilmi, Sidin. Nah, jadi orang yang menuntut ilmu ini sangat luar biasa. Imam Nawawi yang begitu besar, luar biasa, masih mengharap lagi dapatnya doa seorang penuntut ilmu. Kenapa orang yang menuntut ilmu ini begitu mulia? Doanya pun diharapkan, ya. Makanya kita banyak-banyak itu minta doa lon pondokan, ya kah? Nah, asal pondokannya bujur aja, jangan pondokan ponik, ya kah? Nah, pondokan nang dasar bujur hendak mengaji. Makanya thalabul ilmi nang mana? Nah, thalabul ilmu mimman yantasifu, ya, setengah daripada orang nang dasar bujur bersifat thalabul ilm. Kada nangarannya aja tah pondokan, ya kala, kada nangaran aja thalabul ilm, tapi napa? Tapi gawiannya kada sesuai lawan penuntut ilmu. Nang dimaksud di sini mimman yantasib tadi dasar bujur thalabul ilmi yang sesuai apa nang digawinya, apa nang dituntutnya. Nah, ini Imam Nawawi sendiri mengharap doa thalabul ilmi. Masya Allah, ya, doa orang yang menuntut ilmu ini Masya Allah. Orang menuntut ilmu itu para malaikat pun Bapak menaunginya, para malaikat pun menghamparkan sayap-sayapnya karena ridho, karena senang dengan apa yang ia perbuat, ya. Masya Allah, ini orang thalabul ilmi. Sampai siapa? Sampai iwak-iwak nang halus, nang gana, ya kah? Tumbuhan itu apabila melihat thalabul ilm nang berjalan melewatinya, dia akan mendoakan lawan orang tadi, mendoakan, ya kala. Nah, kada sebaliknya, lamunnya nang pondokannya nang maok nek, ya kala, bilanya lewat di mana ngarannya di higa sungai, bah nih pondokan nang mulah onar aja ini aja kada jadi karena malaikat mendoakan. Iya kan? Nah, jadi pondokan tadilah pondokan nang bujur-bujur pondokan, ya, maaflah pondokan lah. Nah, kemudian walaysa li fi hadza illal jam'u min kalamil ulama'il ajilla. Walaysa li, dalam hal ini Jersidin, tidaklah aku dalam hal ini, artinya di dalam menyusun ini syarah, mensyarahkan Bidayatul Hidayah ini, illal jam'u, kecuali aku ini Jersidin mengumpulkan aja, ya. Nah, kadada merasa hebat Imam Nawawi, nang apa kelasnya Imam Nawawi. Imam Nawawi ini ulama nang aduh luar biasa, ulama kebanggaan Nusantara kita.
Ya, banyak ulama Nusantara itu sebenarnya banyak yang populer, yang alimnya luar biasa seperti Syekh Ahmad ya Minangkabau, kemudian juga Mahfuz Tarmus, ya kan? Banyak. Zakaria Bila, kalau belakangan ini Syekh Yasin Padani, walaupun sidin orang Padang, lahirnya di Makkah Jombang, ya kan? Nah, ini sangat luar biasa. Namun Imam Nawawi ini berbeda dengan yang lainnya. Ini sidin seorang ulama yang sangat luar biasa. Keikhlasannya tuh kelihatan, sampai karya sidin itu begitu banyak, begitu luar biasa. Ulun diceritakan sedikit ya, cerita tentang Imam Nawawi, jar guru ulun. Sidin ini gawiannya di Mekkah itu berabah di muka Ka'bah. Jadi Imam Nawawi ini berabah di muka Ka'bah. Sidin selalu berzikir ya. Kemudian sidin ini selalu menulis, mengarang kitab jar kita. Nah, pada suatu hari ada orang Mesir yang datang ke kota Mekah hendak mencari sidin. Nah, orang Mesirnya datang ke Mekah mencari sidin. Sampai ke Masjidil Haram, karena bahari itu pusat ya, pusat apa aja itu di masjid ya kah, orang akatai banyak, jadi pusat di masjid aja. Lalu betakun, kenalkah ikam lawan Nawawi Banten, Nawawi Jawi juga, Nawawi Jawa, kenalkah? Tabulujur tetakuni sidin, sidin haratan berabah. Nah, tetakuni sidin, Nawawi Banten kah? Tahu ya aku sidin, apa gerang pian? Nah, ulun hendak berdapat lawan Nawawi Banten. Ayo, kata bapak jadi Imam Nawawi, aku anjurakan ikam ke rumahnya. Tulakan ke rumahnya. Nah, sampai di rumahnya hadangi dulu di sini. Imam Nawawi berganti baju, berpakaian yang sangat nyentrik. Wah, sebagaimana pakaian ulama ya kan? Usurban bapak. Dikeluari sidin ada apa? Mencari aku di sini. Jadi si nang betakun nang mencari tadi bingung. Ini ya juga kan nang lain, nang ini kah? Tadi juga kan lain kah? Iya kah? Ada apa? Nah, walhasil jasidin kada papa ulun hendak berdapat lawan pian, hendak mengunjuk royalti pian. Hendak mengunjuk royalti. Karena apa? Sekalinya ya kah? Semuaan kitab-kitab Imam Nawawi ini begitu sidin tuntung mengarang kitab, kirim sidin ke Mesir, dicetak kurang. Kirim sidin, dicetak kurang, sampai sugih orang yang mencetak ini, kepayuan kitab sidin, lalu orang ini merasa siapa ini nang ampun karya nih, mencari sidin, menakuni sidin, ya aja sidin nih aku hendak memberikan royalti lawan pian. Nah, ini kitab-kitab pian ini ulun cetaki, masya Allah. Nah, ini penghasil penjualannya. Lalu ujar sidin, oh ya kah, jasidin kada, itu jasidin aku lillahi ta'ala aja, kada apa-apa jasidin sebarakan aja, cetak aja lillahi ta'ala. Nah, inilah sifatnya siapa? Imam Nawawi yang sangat luar biasa, ikhlas. Lamunnya orang kita hanya menulis bismillah sebuting aja, apa bawahnya yuk huququt tab'i mahfudhah. Nah, lalu aja telah hak taba', hak ciptanya terjaga, kada boleh ada orang nang kada boleh ada orang nang mencetaknya. Wah, menyamai sedikit aja langsung dilaporkan orang aja. Imam Nawawi sangat luar biasa sidin. Sidin kada meminta sama sekali, kada mengharap itu. Itulah keikhlasan sidin ya. Nah, nang kayak ini ulama nang memang dasar pilihan dari Allah subhanahu wa ta'ala ya. Nah, jadi sidin aku ini di dalam mensyarah ini kitab kada ada lain kalupang dari aku, kada aja sidin aku nih mengumpulkan aja. Kalau bahasa kita tuh memulung aja ya kah, memulung aja, mengumpulkan yang ada, apa jar ulama diambili, apa jar ulama diambili ya, masya Allah. Jadi sin sebuah manuskrip. Jadi ini kada nang aku taji sidin, kada nang aku nang alim awak, kada ada sama sekali sidin. Masya Allah, inilah luar biasa. Min kalamil ulama il ajilla, daripada ya kalam-kalam ulama nang ajilla, nang begitu mulia. Nah, bihasabi ma atla'ani Allahu alaihi. Nah, itu pun jasidin bihasabi. Nah, ini sinnya kira-kira berbaris berfathah lah, kada napa jar orang, kada sukun ya. Bihasabinya bilanya bihasabi lawan bihasbi itu maknanya beda ya.
Nah, bihasabi itu, kalau bihasabi itu maknanya ai biqadri. Nah, sesuai, tergantung, sekedar ya sih, bahasa kitanya lah, sekedar apa? Sekedar ma'atla'ani Allahu alaihi, sekedar Allah berikan pemahaman kepadaku, Allah berikan petunjuk kepadaku, Allah berikan ilmu kepadaku, Allah berikan kemampuan Yisidin kepadaku. Artinya sekedar kemampuan yang Allah berikan juga, kada kawa juga semuaan Yisidin memedahkan. Ya kalau, masya Allah, ini dengan kalimat-kalimat yang sangat tawadu, yang sangat luar biasa. Nah, jadi ya kada merasa Yisidin ampun sorong ya, namunnya kita lah, wah ini ya kanya kada undanya wajar melajari jar, no ya kanya kada anu ya, wah ini keluar ananiahnya. Nah, kemudian setelah Jersidin ya sempurna terkumpul ini kitab, jadilah nang arannya Maraqibul Ubudiyah. Nah, Sidin bepasan nih Sidin. Fa idza ra'aita fihi syai'an minal khalal, maka apabila Jersidin ikam di dalam masalah kitab ini ada ikam temukan syai'an, sedikitkah Jersidin minal khalal, daripada sesuatu nang kada sesuai, artinya cedera, sesuatu nang salah, kalau bahasa anunya ya, yang kada sesuai ya kah, pamin wahmi sodrin min su'i fahmi, maka itu Jisidin dari ya apanya ngarannya, waham aku Jisidin, arti dari kesempitan apa, kesempitan dadaku dan dari pahamku yang bebal. Jadi lamunnya ada kesalahan, Sin kan tadi sini memedahkan, ini aku mengutip daripada kalam ulama Jisidin, mengumpulkan benar aja. Kalau seandainya ikam temukan Jisidin ada kesalahan di kitab ini, jangan disalahkan ulamanya, jangan salah, itu Jisidin aku nang kesalah, aku nang salah paham Jisidin, lain ulamanya nang salah paham, aku Jisidin nang salah paham ya, aku nang salah paham Jisidin. Fal matlub, maka nang sangat diharapkan Yesidin, nang dituntut, nang diharapkan, mimman alima dzalik, nah, bagi orang yang setengah, bagi orang yang mengetahui dzalika ay dzalikal khalal tadi ya, kecederaan tadi Yesidin, ayyuslihahu, hendaklah inya dapat membujurakan Yesidin, lamunnya dapat Yesidin ada kesalahan, bujurakan ya kah, jangan diumbar-umbar kesalahan orang ya kah, wah apa itu kitab anu itu salah, iyalah kitab anu ini salah, oh kada, bujurakan ya Jisidin, lamunnya salah juga Jisidin bujurakan ya. Nah, kenapa Jisidin mengaku ja, fa inna bidha'ati minal ilmi wad dini muzjatun, maka sesungguhnya Jisidin bidha'ati, bidha'ah itu artinya sangu aku nih, bekal aku Jisidin ya kan. Nah, minal ilmi, daripada ilmu, artinya ilmu nang aku bisi Jisidin, waddin, begitu juga keagamaanku ini Jisidin mujdatun, mujdat itu artinya qalilah, sedikit benar Jisidin. Nah, ini Sidin mengaku bahwa Sidin ini bisi ilmu sedikit benar, ngarani bisi ilmu sedikit, Sidin terbatas, tentu aja ada salahnya. Wa imani ad'aful iman, begitu juga imanku Jisidin, yaitu iman yang paling lemah, masya Allah lah. Ini sekelas Imam Nawawi aja mengaku nang kayak itu, ya kalau nang kayak apa lamun kita, ya kah? Kita nih mengaku, bilang kada tahu lagi ya, sekilan aja lagi hendak jadi Allah Taala, ya kah? Sekilan lagi parak banget menjadi Allah Taala, ya kalau, nah ya kanya kada undanya wajar, oh bisa. Mana ada nang kawal lagi mengalahkan unda, oh ya kah, perasaannya begitu ya. Kenapa Jisidin jadi aku nih mengaku bahwa imanku paling lemah, linaksil yakin, lantaran keyakinanku ini kada sempurna Jisidin, keyakinanku kada sempurna, ma'adhiqil waktu, begitu juga waktu yang Allah berikan tuh sangat sempit ya kah. Nah, kita hidup di dunia ini ya berapa paling ya kah. Nah, dihitung-hitung hidup kita ya, kalau nang kita napa ngarannya, nang kita terjaga kada guring aja tah, hitung separuh aja tah ya, kalau lamunnya umur 60-30 tahun aja,
baluman nang fudulnya. Arti fudul itu baluman sesuatu nang kita gawi nang kada ada manfaatnya. Ya kalau nah jadi hanya beberapa persen aja. Allah. Nah, wa kasratil ahzan, begitu juga Jisidin banyak duka cita ya. Nah, farahimallah imra'an ra'a aiban fasatarahu. Maka mudah-mudahan Allah memberikan rahmat kepada seseorang yang melihat akan satu keaiban kemudian ia tutupi. Jisidin lamunya ada melihat kejanggalan apa ya, kemudian ditutupinya. Nah, Jisidin mendoakan mudahan Jisidin mendapat rahmat. Wa ilallahil karim, kepada Allah jualah yang maha karim. Arti karim ini maha pemurah. Arti karim itu apa? Yu'ti qabla su'al. Sidin ini memberi sebelum kita meminta. Tadi bari Sidin sudah ya kan? Nah, ini sifat Allah karim. Yu'ti qabla su'al. Sidin memberi ya sebelum kita meminta. Amuddu, aku ulurkan tanganku Jisidin. Aku pal ibtihal, tangan-tanganku ini aku ulurkan Jisidin seraya berdoa. Ibtihal itu doa dengan setulus hati, doa dengan sepenuh hati. All out berdoanya nih ya kada. Nah, luar biasa Sidin. Aku berdoa. Apa doaku Jisidin? Allah yaj'alahu hujjatan alayya yawma zuhuril ahwal, supaya Allah Jisidin kada menjadikan kitab ini menjadi bumerang, menjadi hujjah alaina Jisidin, menjadi hujjah, menjadi bumerang bagiku. Harapan misalnya ya kalau hendak menjadi kebaikan harus sekali jadi bumerang ya kan. Nah, jangan Jisidin, mudahan Tuhan kada menjadikan jadi bumerang. Yauma zuhuril ahwal, pada hari nanti hari kiamat, maksudnya nampaknya huru-hara, jelasnya huru-hara. Kemudian doa Sidin, wa ayyamta'a bihi nafsi, dan mudah-mudahan diriku dengan kitab ini dapat mengambil manfaat. Wa misli, begitu juga orang yang sama semisal aku, minal juhal, daripada golongan orang-orang nang jahil. Sidin gin mengaku jahil ya kah? Nah, Sidin sorong mengaku jahil. Luar biasa ini imam, luar biasa. Innahu ta'ala ra'ufun jawadun, karena sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala ra'uf ya, kemudian jawad ya kah? Allah subhanahu wa ta'ala ini jawad, yu'tin nawal, selalu memberi karunia. Wa ilaihi tafwidu, kepadanya jualah aku berpegang, maka aku menyerahkan diri. Wal i'timad, juga berpegang. Wa huwal hadi ila sabilir rasyad, Allah jualah ya yang memberi petunjuk kepada jalan yang benar. Amin Allahumma amin. Nah, ini pendahuluan daripada siapa? Imam Nawawi. Nah, mudah-mudahan insyaallah karena di pertemuan yang berikutnya baru kita bisa masuk ke pokok pembahasan yang insyaallah mudah-mudahan ada manfaatnya. Nah, ini aja nih, waktunya juga sudah isya pala. Nah, aja insyaallah mudah-mudahan ada manfaatnya. Nah, mudah-mudahan Allah selalu memberikan kemudahan kepada kita, dan mudah-mudahan Allah selalu menjagakan hati kita. Jangan sampai hati kita ini ya berlumuran dengan penyakit-penyakit hati yang madmumah. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala gantikan hati kita hati yang penuh dengan ya ridwan, al-ilmu war ridwan ya, penuh dengan nur cahaya. Amin Allahumma amin. Itu aja yang bisa sampaikan ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kurang lebihnya ulun mohon ampun dan maaf. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna 'ilman wa zidna 'ilman wa zidna 'ilman. Allahumma astur 'uyubana wastur 'uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ma syaa Allah, la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim.